khe toni photo da, ang khe aro tang khe tongnai no. Ati khe bujak tongjakgwi ang khe aro. Yak rok bo, talka rok bo, jotono bujak bai. Ang aro kwchang tasai tongnai, ani bwkrajwk bwkrajwkno bo ang saka, kabui phone to saka, ani bwsaino phone to saka. Kabui phone to saka, tabang si kebo si wngkha kaya, ang aro tai bwtwi khe tongphinai no. Bini ta waisa ya, onek bar si atwi wng tongo, onek bar si bo ano bubo tobo kaya. Ta waisa buma ya bini bo. Nini bwsala khorok bwswk tong? Ani bwsa masa tongo, bwrwi bwsa, bo KG 2 o pori tongo. Bini school fees bo to rijakya. Ani school fees rinani hinwi sakha, bini school fees bo to rijakya. Ang tini ani bwsai, ang bwrwi kubuni bwrwi bai choliui, wngkha kok saui choliui thangwi yakomani bagwi ang tini oro kana nangkha. Hwnkha khe bo tini salsa ya, sob somoi se atwi khe wngwi tongo. Bo togo khaiwi kubuni bwrwi bai kok sao, ako khaiwi nogo hati bo chariya, nogo thubo thuya kaiwi phone to tongo. Hwnkhe ang onek bar bono naikha, ani bwsa bohogo tongphuru ni simi ang bo onek bar bini sobab no nai naikha. Tobo si wngya, hoda, hoda hamno, hoda hamno hinwi ang bujak tokjagwi phone to tong naikha. Hoda hamno, hoda hamno hinwi. Hati phone to charijakya, ang tophano ang nijino kamai khaiwi ang hati phone to chakha. Bo tophano si bino sobab no sariya, tophano si wngkoya. Hwnkha hwnkhe bo atwi khe mangsi buo togo wngwi tongo hwnkha hwnkhe ang khe tei bwtwi khe songsar khai chai thang mansi na ba. Ang tangna phansi ang tangwi si maliya, ang bwsa porna phansi ang porirwi si maliya. Ani bwsani fees phone to riya bo. Bwsani wngkha phone to kun phan khaya. Nini chwla le o bwrwi bai je nwng je bwrwi bai kubulaio kok salai hinwi khwnama le, bwswk rok balok khana? Bo bai khe 2 bosor wngkha bo ang khwnamani, 2 bosor choli kha bo kok salaimani wngmani. Hwnkhe tophano ang khe khobor khe khwnaya, ang ekdin salsa bini yago mobile nukha. Bini yago mobile nukha, ang bono swngkha, "O mobile boroni phai?" hinwi. Hwnkhe bo saya. Hwnkhe o mobile boroni phai hinwi swngwi a dini simi walai kaisa wngkha. Walai kaisa wngwi yakowi ulo khai bo salsa khai bwrwini aro thangwi tongwi kha. Hwnkhe thangwi tongwi o hinwi ang ani ama babu songno phone khai hoka nogo phaiya. O twi di nongkhormani nogo phaiya, 2 din kai tongkha nogo phaiya. Hinwi ang ani ama babu songno rihingkha. Ani ama babu song phaiwi yakowi bujokha, parani borok masa mangnwi no rihinwi bujokha. Tamo twi wng, tamo nogo mai chaya, tamo nogo thuya hinwi phone to bujokha. Hwnkhe atwi khe bujogwi yakowi milirwi kwlang thangkha. Hwnkhe tophano se bini o sobab sariya sariya. Teibo se aphuru khe teibo se video calling khai phunugo, teibo se kok sai phunugo, hor kuthuk kuthuk kok sai phunugo, atwi khe phunugo. Hwnkhe ang tophano soijok khaiwi tikiwi tongkha, tophano kun phan saya karwi soijok khaiwi atwi khe mang tongkha. Olo khai bo khangkano wak tunwi na hino. Hwnkhe boro tunwi nani wak, hinwi hwnkha bo saya. Ang je ja phan tunwi yano hinwi sakha. Nwng bwrwi naro da tunwi na nai hinwi swngkha. Hwnkhe khangkano phut phut wngo. Hwnkhe a dino khai bulaimani toklaimani dino khai wak ma tunwi yani bo atwi wngo. Wak ma tunwi ya hinwi ano khangkano wak tunwi nani hinwi sakha. Hwnkhe ang tunwi ya. Ang aswk kosto khai rimani, aswk kosto khai pusimani. Tak torwi yakoi bai yako bai khai nwng buino tunwi rina hai da, ang kha aswk kosto khai pusiwi. Tunwi ya hinwi sakha ang. Hwnkhe atwi hinwi sauma se ano bisna o rokoi tongmani khakala bo lathi ri rio. Hwnkhe ang haiphano tophano kun saliya. Hwnkhe kun saliya wngwi ulo khe siring khai tongkha. Hwnkhe siring khai tongkha, ulo khe sarigo khai bo thwi baja manle tophano se abo thamchi paiya bini. Wak ma tunwi ya thamchi paiya. Abo se je burum baram bachaui ano bu. Ulo buma le doga rok tanchik baikha ano busani buwi thamchi paiya wngba le doga rok tanchik baikha, ako baikha. Khamkhano oro manwi toni kha, hwnkhe soksa si khina phu, o nogo manwi toni kha, hwnkhe tin sarik ni bisingno o manwi norbaina nangnai. Je jaga phano twlang tonwi di, yakai soksai si khibainai, atwi hinwi hino. Khwnamani je bo mobile rok bai video calling khe kok sama rok nini thani proof de tongo, o bwrwi ni photo rok de tong nini thani o? Tongo, photo rok jotono tongo. A bwrwini photo bo tongo, hwnkha hwnkhe borok ekdin salsa kok sai tongmani video calling bo tongo, wngkha recording tongo. Borok kok sai tongmani. Hwnkhe tabuk, Hwnkha hwnkhe aro chwng bulaiwi toklaiwi wngkoi tongwi bo ani bwkrajwk song phaikha, borok khwnawi phaikha. Phaima se borok mana khai thikno khaikha, mana khai phano bong bukhugo khamkano oro toniya ongkhor thani, je ja phano ongkhor thani, atwi mangsi hin sao. Bo ano narwknani khobor khe susi saya, bong bukhuk pos pephalaiya. Ani bwsai bo ano narwkna khobor khe susi saya, thangkhano ongkhor thani, ongkhor thani mangsi sao. Hwnkhe nini uansukmung le bo para rokni hinwi kha khai o bwrwi je kok samani kisa idea sima rok tong? Ani idea khai Ambasani hinwi kisa khwnao, hwnkha hwnkhe jaga khai ta aswk thitena sai manya, tobo Ambasani hinwi khwnao, hwnkhe bwrwini photo rok akorok jotono tongo, hwnkha hwnkhe a bwrwino jesa phano nugwi tongkha, hwnkhe a chwla bai bwrwino jesa phano nugwi tongkha, hwnkhe ani number o phone khai di, jotono no ang sajabao. Hwnkha hwnkhe bui togwi atwi khe toni photo da, ang khe aro tang khe tongnai no. Atwi khe bujak tongjagwi ang khe aro. Yak rogo, talka rogo, jotono bujagwi. Ang aro chomna asai tongnai. Ani bwkrajwk bwkrajwkno bo ang saka, kabui phone to saka. Ani bwsaino phone to saka. Kabui phone to saka. Tapan ji kebo chi wngkok kaya, ang aro tai bati khe tongsinai no. Bini ta waisa ya, onek bar si atwi wng tongo, onek bar si bo ano buo togo kai. Ta waisa buma ya bini bo. Nini bwsa le khorok bwswk tong? Ani bwsa masa tongo, bwrwi bwsa, bo KG 2 o pori tongo. Bini school fees bo to rijakya. Ang school fees rinani hinwi sakha, bini school fees bo to rijakya. Hinkhe nini bwsaini para khe bo jaga? Koilapur, Odoniya o. Odoniya o? Oh. Hinkhe nini nwkrajwk song khe tamo hin tabuk? Ani bwkrajwk song khali saka hwnkhe ano oro toni, ano toniya, je ja phan tang tongwi bai de, atwi ma si pepala o borok tei kunu si pepala ya, bo bwslano bujokna phan si naiya. Khali khe oro toni maya mang si sao. Bongni nukhungo jwngjal mane ang bo siya ha ka, bini buma thangwi ano saikha, "Kaki, nini musuk song mwtwi mwtwi wnglai tong phung. Kisa mas ma thanani logi o," hwnkhe ang thangjakha. Thangnai male omono bo thangwi kabui tongma nugui o. Hwnkhe nana ano bwkha o bwkha hinwi phunugo. Hwnkha khe nini sai biyang thang, ma biyang jang thangkha saimaya. Nogo thangwi naimala bachai se maya bo. Hwnkhe nogo thangnai ma nok doga kutha nok tongmani, doga khungnwi tongmani, doga kutha khungnwi tanjak doga pali. Hwnkhe latha bo se kotor kotor berajak gana o. Hwnkhe khe mo latha rok bai de bukha hinwi nono hinwi swngmani kabu bo. Khali kabu. Hwnkhe khe bwsaino bo ang sigang bo waisa thangkha. Sigang thangphuru bwsaino bujuk kobokha. Dadu nwngno tangma amtwi wngtrwng. Nwng aswk borok kaham ya nwng atwi wngtrwng tong. Buini kok ta khwna di. Songsarno kaham khe choli tongdi norok. Tabuk nini bwsa bo masa wngkha. A bwsa masa twi a bwsa masa no se tabuk bwrwi borok ba. Wansa rok khe bwrwi bwsa achai khe se rang puisa bank o dang phu. Hwnkhe chini borok ta aswk tong maya. Nwng bo tobo kaham khe choli di. Masa hi ang thwi khe thwi paso mano. Jail khe jail phang khati mano. Ang kokoi khe kokoi se kokoi, beka khe beka se ang, hinwi bo sao aphuru bo. Hwnkhe teisa thangphuru waisa thangphuru khe bo aphuru bo so lala liling bui khiklaijak ta. O je bujaknai bwrwini le nini tamo kwlai? Abo khai o ani darani busuk hwnkha khe ani busuk kwlai. Oh. Chwla khe bo kamini o chwla le? A chwla de. Chwla khai iko ayang koni ta, ang basa bumung rok thikna khe pok pok thango. Koilanpur ni. Koilanpur ayang bising ni ta. Dausura hinwi hin ta. Dausura. Dausura. Oh. Abo Dausura bo hino. Borok kaijakma le busuk rok kakha, bisi busuk. Kaijakma baluk khana bole. Tak bai khe 8 bosor. 8 bosor se kakha bole. Aswk bosor kakha. Nini sinimung khe? Ani bumung da? Ani bumung khe Sobita Debbarma. Ani tongkwchar lukurokno ang koijao. Borokno chwla bai bwrwi bai malai phai malai thangkhai chwngno number o phone khaidi. O chwngbo hino agini kokno pogwi haino hai mililai tongthun hinwi omo number o phone khaidi hinwi nukha hwnkhe bono.